Бацаахны Адуутар гэдэг. 37 настай. Мэргэжил малчин. Амбул зургуулаа. Гурван охин, эхнэр нэг хүүтэй. Гэж амбул зургуулаа. Би ерөөсөө гот мут гэж явъя гэж ерөөсөө бодож байгаагүй. Эсвэл анхнаасаа малчин. Loin de l'agitation des mégalopoles, les nomades mongols vivent en autosuffisance. Ils ont su garder leur savoir-faire ancestral et vivent en autonomie presque totale. Leur quotidien est modernisé grâce aux avancées technologiques dont ils savent tirer profit. Ils exploitent les ressources naturelles et inépuisables, comme le soleil et les combustibles issus du bétail. Leur mode de vie, en lien direct avec la nature, les appelle à vivre à l'écart d'une société de surconsommation. La démographie mongole présente une disparité énorme entre le nombre de nomades et celui du bétail. La population de 3 millions d'habitants a la densité la plus faible au monde. Le bétail, quant à lui, présente le chiffre de 50 millions de têtes, soit un ratio de 16 bêtes pour un habitant, sur un territoire grand comme trois fois la France. Тэм дутагдж байгаа ч гэдэхгүй, гацагдж байгаа ч маалгал байна. Тэм бол одоо тэгэл яг яана л да тэгэд. Ерөөдөө бол маний яг амьдралын их үүс үр хэрэгцээ бол мал. Малаан л ахих өсгөж тоо толгойг нь олон болгох юм бол маний амьдрал дээслэн гэсэн үг. Амьдрал сайн сайхан байх гэсэн үг. Хүмүүс бол тэгэж газраа өөртөө сонгодог, өвс сайтай газар, тэгээд усанд ойрхон. Зун цагт бол өвс сайтай, тэгээд уух усанд ойрхон газар монголчууд хааж сонгож болно. Усан газраа нүүдлээд, усан газраа гэрээ барьж болно. Энэ цаг сайхан байвал өвжин дээ өвжин. Цагийн байдлаас л болно. Цаг сайхан ингээд нэм сайхан байгаад тав бол баг өвжин дээ өвжин. Тэгэл цаг гатуураад өвс нөгөө урахгүй хэцүү байвал хаана өвс байна тэр газар малаад тагаад. Les variations climatiques et la qualité des pâturages sont des éléments déterminants dans le choix géographique de l'installation des camps. L'étendue infinie des steppes leur offre la liberté de s'installer où bon leur semble. Тэгээ энэ нутагт амьдарч байгаа хүн болгон бие биенийгээ мэднэ. Тэгээд яг хоорондоо ярилцаад танартай хамт бууя, хамт амьдрья, нэг зүүн хамт цусаад, нэг газраа хамт цусая гэх юм бол хинч хин дуртай хүнтэйгээ ямар ч айлах хинтэй ч хамаагүй хамт бууж болно. L'élément indispensable de la vie nomade mongole est bien évidemment la yourte. Sa facilité d'installation en fait un habitat parfaitement adapté à la vie sédentaire. Plus d'un million de Mongols les installent dans les steppes comme dans les villes. Тэг Монгол гэр бол ерөөхдөө яг нүүдлч нэг газраас нөгөө газарт нүүж амьдрахад тохирсон одоо нүүдлийн нүүдлч амьдрал зориулсан одоо орон сууц орон сууц тэгээд нүүхэд бол маш амархан бүх зүйл нэгээд ингээд салаа салаа жичгэн хэсгүүд болчихдог. За тэгээд хоёр баг нь байна. Баг нь өн тон хаалга за тэгээд дээвэр туурга гошлон гээд одоо 10-10-аад зүйлээс бүрддэг. За тэгээд гэрийг барихтаа бол эхлээд хамгийн нэгдүгээрт нь ханаанд дугуулах хэвээр. За тэгээд ханаанд дугуулад дараа нь тооноо барих хэвээр. Тооноо байр тоондоо 2 баг нам эхэлж боогод одоо ингэж тулж барих хэвээр. Тулж барьцгаасаа. Thank you.
тэгээд өннүүдийг бол нарийнхан өннүүд гэдэг нэг бүрчлэн эхэлж өгдөг. La yourte se décline en plusieurs tailles. Les plus grandes peuvent abriter une famille de 8 personnes. Les plus petites servent généralement de garde-manger. Тэгэд Монгол гэр 88 хүнтэй байдаг. За бас 4 хамтаа байж болно, 6 хамтаа байж болно, 5 хамтаа байж болно. Certains hivers, comme en 2010, les températures ont atteint les moins 50 degrés. Ces conditions extrêmes, appelées dzud, peuvent engendrer la mort de millions de bêtes, allant jusqu'à 50% des cheptels dans certaines régions. Pour les Mongols, une telle perte peut être comparée à la fin du monde. Le seul endroit où ils sont vraiment à l'abri est leur yourte, couverte de plusieurs épaisseurs de feutre. Elles sont un rempart indispensable pour leur survie. Эсхийгэр хийсэн дээвэр туургуудыг тайруулж бүрдэг. За тэгэд энэ нь бол маш хүнд салхинд төсвөртэй. Les feutres appelés esgi sont fabriqués en automne. Ils sont constitués de différentes couches de laine de mouton auxquelles on ajoute de l'herbe. Mouillées, compressées puis séchées à plusieurs reprises, les mailles se resserrent et deviennent un isolant naturel incomparable. Тэгээд одоо ингээд хүтэн салхицыг үлээхэд бол нүүхэд хөдөлгөөн багтаа юм байдаг учраас монголчууд үүнийг сонгож хэрэглэдэг. Тэгээд хамгийн гадуур энэ цагаан бүрээсээр бүрдэг юм цагаан өнгөтэй даавуугаар бүрж өчтдөг нь болохоор нарны гэрэл багт тусна гэдэг учраас цагаан өнгөтэй. La yourte joue un rôle déterminant dans les relations familiales. L'exiguïté relative pousse les membres de la famille à interagir, à tout partager et à travailler ensemble, ce qui renforce la cohésion du groupe. Энэ нь бол яг хуу агаарыг гаргаж цэвэр агаарыг гатгшин татгшин оруулж өгдөг. Тэгээ бас нарнаас хамгаалдаг юм. Une heure d'installation seulement suffit à une famille pour monter la yourte et aménager l'intérieur. Cette rapidité d'installation permet ainsi aux éleveurs de ne pas délaisser leur troupeau et de retourner rapidement à leurs activités extérieures. Ерөөсөөд мэрэгжил дээ мал жил өөр бол яхам баггүй байгаасаа сургууль сайн нэтер гэдэг нөх яхам баггүй тэгэл маллал. Мал тэгэл хүмэлчин мэрэгжилтэй. Тэмээ манайх л зүгээр тэмээний сусд нь байгаа мал. La culture mongole base essentiellement son alimentation sur une consommation de viande. Elle assure un apport de lipides et de protéines nécessaires pendant les hivers rigoureux. Avec 1,6 million de kilomètres carrés, les nomades mongols ont tout l'espace nécessaire pour faire paître leur bétail. 80% de la superficie du territoire est un garde-manger pour les animaux domestiques, alors que moins d'1% est dédié aux cultures agricoles. Sur les 50 millions de bêtes réparties sur le territoire, 90% sont des chèvres et des moutons. Les éleveurs s'assurent ainsi une production de viande de moutons abondante et grâce aux chèvres une quantité de cachemire plus conséquente.
ерөнхийдөө бол дөрвөн төрлийн малтай. Үхэр, адуу, хонь ямаа. Адууг болохоор одоо яг хөө тэгээд энэ болохоор унаа уншилханд хэрэгэлдэг. Одоо ингээд уун жидэлж хэрэгэлдэг. Une fois par an, les Mongols se prêtent à un événement bien particulier. Pendant la période où les juments mettent bas, leur lait est tiré pour fabriquer du fromage et surtout une boisson très prisée, l'érag. Les familles se réunissent dans les steppes, attrapent les poulains vivants en semi-liberté et les isolent pour attirer les juments. La tâche nécessite une grande dextérité et une grande patience. Гүүг нь болохоор одоо тэгээд унаг нь ууж айрыг болгож цүг нь айрыг болгож уудаг ашигладаг. Un jument produit jusqu'à 12 litres de lait par jour pendant les deux mois et demi où elle pouline. La traite doit se répéter toutes les deux heures, 5 à 8 fois par jour. La tradition mongole repose sur la production de deux alcools à base de laitage. Le lait de jument fermenté donne l'érag et le lait de vache ou de yak donne l'arki. Ils sont tous deux au cœur des pratiques ancestrales. L'arki est distillé selon une méthode très artisanale. La simplicité du procédé permet d'obtenir un fromage et un alcool d'environ 16 degrés après une première distillation et 30 degrés après plusieurs passages. L'alambic se compose simplement de deux chaudrons, d'une casserole et d'un tonneau. Le lait fermenté est chauffé et recouvert d'un tonneau fermé hermétiquement. Sous l'effet de la condensation, les vapeurs d'alcool tombent goutte à goutte dans la casserole placée au centre du tonneau. L'arki, ce liquide précieux, apparaît alors. Il est conservé en bouteille et sa consommation donne toujours lieu à une offrande aux esprits du feu et de la nature. Sa fabrication ancestrale, sa rareté et les rites qui l'entourent font que les Mongols ne le boivent qu'à des occasions festives, en geste d'hospitalité. Le lait de yak ou de vache restant au fond de la cuve va servir à fabriquer des fromages relativement riches en matières grasses. Des tranches épaisses sont découpées à partir de la pâte lactéale et vont être séchées au soleil sur le toit de la yourte. Les aroules, ainsi fabriquées, pourront être conservées toute l'année. Ямаг болгодоор ингээд одоо саагаад өрөм дараг цагаатай өрөм дараг аар бол цагаатай юм бол суулдаг. Ha ha ha.
махыг бол өвөл нь одоо юу яадаг бэлдээд борцуулгаа ингээ хатаачдаг байхгүй. C'est sous la yourte familiale que les Mongols cuisinent des plats traditionnels à base de viande et de laitage. Les lipides issus de la viande séchée offrent aux Mongols un apport nutritif indispensable au climat rigoureux des steppes. La viande, essentiellement de mouton, est présente dans tous les plats en s'accompagnant de riz, de pâtes ou de soupe. Les légumes, en petite quantité, sont généralement bouillis et mélangés au lait. Ah, sous ça, il était comme ça. Mais ça, quand t'as regardé, t'as vu quoi? L'hiver glacial ne permet aucune production. Tous les produits fabriqués en été sont séchés à l'air libre et enveloppés dans des linges. Avec cette méthode, les éléments peuvent se conserver des mois ou même des années. Les fromages, avec le temps, deviennent durs comme du bois. Хонь бол одоо яг тэгэл нос махмахан бүтээгдэхүүнээс ашигладаг. Ер нь аль алиных нь махмахан бүтээгдэхүүг ашиглана л да. Les éleveurs utilisent les peaux et la laine qui sont soit vendues au marché pour être destinées aux manufactures, soit pour confectionner leurs vêtements, leurs couvertures, leurs yourtes ou même leurs selles de cheval. La viande sert à leur usage personnel. Toutes les parties de l'animal sont ainsi utilisées. Les nomades mongols s'assurent ainsi une rente minimale pour subvenir à d'éventuels besoins extérieurs. Les cheptels de chèvre sont les plus rentables. Un kilo de poil de chèvre, qui permet la fabrication du cachemire, rapporte 120 fois plus qu'un kilo de laine de mouton. Гэхдээ бол ноолуурыг Монгол яг энэ нүүдэл чаалууд өөрсдөө хийж чадахгүй үйлдвэрийн аргаар боловсруулсны дараа хийж байна. Ноолуур нь дэлгэв. La Mongolie est composée de 7% de forêt. Les nomades ont su s'adapter à leur environnement. Les excréments de leur bétail sont une solution économique, écologique et intarissable pour leurs besoins quotidiens en chauffage et en combustible pour la cuisine. Дулаана галаа төлөхт бол газар хаана амьдарч байгаа гэдгээс шалтгаалаад Монгол хүмүүс мод төлдөг, аргал төлдөг хоёр янз. Аа гээ гатаагаад одоо тэгээд энэ аргал болгоч гал төлдөг байхгүй. Тэгэл одоо гал цоол үндсээ болгоно. Одоо төлш байхгүй. Төлсөн дэр. Les bousses sont ramassées puis séchées au soleil. Elles sont ensuite stockées et utilisées en remplacement du charbon. Du fait que le bétail n'ingère que de l'herbe tout au long de la journée, sans aucun complément alimentaire, les bousses sont solides, brûlent parfaitement et ne dégagent aucune odeur. Ah,
зун цагт бол цаг агаар дулаах учраас гал түлэх гэр дотор бол дулаан байлгаж гал түлэх шаардлагагүй зөвхөн хоол хийх гал түлдэг цагаан идэгээ боловсруулах нь Les nomades nettoient ainsi leur camp en enlevant les bouses et s'en servent pour leur vie quotidienne, se chauffer et alimenter les poêles. Ils n'ont pas à se soucier de savoir s'ils peuvent en manquer ou pas. Elles sont une ressource intarissable. Гала маш олон удаа түлэн дулаан хатгалахын тулд ерөөсө галаа цогсоохгүйгээр л үргэлжлүүлээл гал жоох намсан гот нэмэл гал болж. За тийм байна. Тэгээд яхаа шүн бол өвөл цагт бол шүн маш хөтөн бас тий. Тэгээд шүн бол хүмүүс зузаан гочлог гочаад утдаг. Зузаан хүнжил нүрээ бодхоос шүн босч бол гал түлэх нь Аа энэгээр ч л одоо ерөнхийдөө тэгэл гэрэл тэгэл энэ зурагт энэ утас муц одоо энэгээр л сэнийг орчих шүү дээ. Тэг яг оо ингэж нарны эрчим хүчийг хэрэглэснээр бол монголчууд хөдөөний нүүдэлч айлгууд бол мэдээ мэдээллийг бас цатгаа уйдна авч ин телевиз үзэж ин кино үзэж ин тэг утасыг бас утас сэнийг ашиглаж ин Кунда транс энэ гүрд нарны югаар сэнэгэлэн. Тэр тогоо нь болголоор зурагтыг антийн. Grâce aux panneaux solaires, 70% des nomades mongols ont accès à l'électricité. Les nouvelles technologies, compactes et plus performantes, ont apporté un grand confort dans leur vie sédentaire. Гогтой яг үгэл хүний хэцгсэн ханад хүний хэцгэл бол рүүгтүүдэн сайн сайхан аль болохоор л доо аз жаргалтай сайхан байгаа салгаж үзлгүй яг үгэл одоо тэр сайхан байх үс өрөө одоо өөрснөл олно шүү дээ тийм ээ мань бол одоо чи ингэж амьдэрч ингэж сайн амьдрын сайхан амьдрын гэж зааж өгч чадахгүй шүү дээ тийм ээ юм уусараас тэгэл өөрснөл сайн гэж бид одоо аль болохоор л одоо зөвл хүн болгож тухайтай л болгох хэрэг гэж байна тэгэлээ дөрөв хүүхдийн л өөрсний том болсон анаас өрхөн үйл мэдэх байх таа. Зэрэгэлтэй амьдраа солигч үснэ. Гэдэг тэр бол л да хүүхдүүдийн л одоо өөрснийх нь сонирхол, өөрснийх нь л үйл мэдэх байх, хичээл сурлах, сайн сураад хичээл тэгээ онд сайн сураад ингээд сургуулаар явна гэвэл одоо хориглохгүй. Аа малчин болно гэвэл би одоо сургуулаар заавал явуулах гэж бичдэг. Яг л өөрснийх нь л үйл мэдэх сонирхол л байгаа. Энэ бол та нэг малчин юм зүгж энэ мадууч юм болно. Face à un monde qui tend vers une consommation outrance, les nomades mongols ont, eux, fait le choix de la modération. Ils utilisent les technologies qui favorisent leur quotidien sans impacter leur environnement. Les déchets sont recyclés afin de répondre à leurs besoins quotidiens. Ils vivent confrontés au rythme des saisons, faisant en sorte d'être heureux, simplement.